muab phỏng vấn tug hluas nraug ntawm no na, es koj lub npe hu li cas? Giới thiệu kuv npe hu Bình no. Sinh năm bao nhiêu? Sinh năm 2010 à. Es xeem dab tsi os? Xeem Thoj. Thoj los? Puas tau muaj hluas nkauj? Tau. Tau los? Ces ua tsaug na. Tên với cả Facebook các kiểu, số điện thoại đấy nhỉ? Nào. Lại ạ. Nào, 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 lại. Ba. Los phỏng vấn koj, koj lub npe hu cas? Kuv npe Bình no. Xeem dab tsi os? Xeem Thoj. Xeem Thoj, puas tau muaj hluas nkauj? Tsis tau. Facebook hu cas? Facebook Bình Hai Dối na. Li los? Es số điện thoại tso saum no lawv thiaj paub koj. Tsis muaj số điện thoại. Thov, yog tsis tau muaj tus hlub thov tus hlub thiab. Li thov tus hlub puas tau ne yom? Tau mas. Tau los? Ê, puas tau thov số điện thoại? Số điện thoại không có. Số điện thoại. Facebook không? Facebook của Bình Hai Dối. Nói hai lần nào. Facebook đâu, nói lại. Bình Hai Dối. Bình Hai Dối ạ. Ê, là con nhà Nha Lang. Con nhà Nha Lang. Ua cas yuav zoo nrog luag. Sao mà đẹp trai thế? Bình thường thôi. Puas kav peb tus hlub? Kav mas. Kav los? Muaj siab luaj li os. Thov nej sawv daws pab txhawb nqa peb thiab. Ces ua tsaug ntau nej sawv daws. Bye bye. Tham ib co los nrog. Nyob zoo, hnub no kuv coj nej mus tham ib co los nrog. Nyob zoo leej nus. Koj lub npe hu cas? Lub npe tias Thav no. Xeem dab tsi? Xeem Yaj. Xeem Yaj los nyob qhov twg? Nyob Toj Lab tuaj. Puas tau muaj hluas nkauj? Tsis tau. Es lub nick Facebook hu cas? Lub nick hais tias Maiv Tsoo. Es puas muaj số điện thoại? Tsis muaj. Puas tau muaj số điện thoại? Tsis tau muaj. Puas kav kuv tus hlub? Kav mas. Khawm ib zaug puas tau? Tau mas. Yuav siab zaj số điện thoại thiab tsis muaj? Muaj. Ua cas nej tsis txiaj? Ua cas nej tsis txiaj? Peb kuj tsis tsim txiaj mas. Koj lớp pes tsawg? Lớp 10 à. Lớp 10 los? Lớp 10 à. Koj haus koj kawg qhov twg? Điện Biên Đông à. Điện Biên Đông los? Cas nej zoo nrog luag li no? Twb tsis zoo thiab mas. Tso peb cov mus kav ua peb tus khoob ua si. Kav mas. Tsis ntxiv. Tas lawm, tas lawm ces nyob zoo. Nyob zoo sawv daws. Nyob zoo leej nus. Teb cas nws paub teb os. Nyob zoo, tau tau ntej. Tso mus tau los ntej. Nyob zoo na. Idol này rất chi là đẹp trai nhá. Bố mát nữa, đeo kính rất chi là đẹp trai luôn. Quay ua ntau, quay ua, quay phần vào phút. Alo, alo. Alo, alo. Nyob zoo leej nus. Muab giới thiệu cho nó. Nyob twj ywm. Nyob zoo no. Sab pem no, sab pem no. Pem no, pem no, pem no. Pem no. Koj tau muaj hluas nkauj? Kuv tsis tau. 2012. 2012. Es lub nick Facebook cas? Giới thiệu là mình tên là Già Thị Ông, K12 ở Đốm Mò ạ. Năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Học sinh lớp bao nhiêu? Nào. Học sinh lớp 8. Năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Nào. Nghiêm túc đi rồi. Bao nhiêu tuổi rồi? 13 tuổi. Có anh nào chưa? Chưa có đâu. Chưa có, thế ước mơ là gì? Thế thử nói nào, ước mơ là gì? Alo, alo, alo. Nào, các idol, thử xin lên. Anh em ơi, sáu giờ là nó. Đây nha. Đây là một cháu gái rất là xinh đẹp và rất là tự tin. Đấy. Như mọi người thấy đây. Bây giờ lớp 7 mà đã cao to thế này rồi. Lớp 8 nữa. Đấy, mọi người thấy chưa? Đây. Rông nhá rồi. Rông con nhá rồi nhá. Nau yuav thì ra Đốm Mò. Nau yuav ra Đốm Mò à? Đốm Mò không nhỉ? Nào. Đấy. Bye bye nào. Ủng hộ kênh nhá. Đấy, nói nào nè. Mọi người ủng hộ kênh mình. Lo, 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 lo. Nào. Nghiêm túc đi mày. Tsis tso ntau ib tiv ne. Bye bye rồi. Bye bye mọi người nhá. Hẹn gặp lại. Hẹn gặp Hai bạn nối tiếp kênh nhá. Không, chị nối tiếp kênh. Rồi, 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 nối tiếp mông đi. Ok. Chị thắng rồi. Ừ, nối tiếp kênh đi. Nối tiếp mông thôi. Ờ, nối tiếp mông nhá. Vâng. Một, hai, ba. Nyob zoo os tus neeg uas lub npe ua li cas? Kuv lub npe Oob na. Tsis tau li. Nyob zoo tus viv ncaus, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Oob no. Koj mus xeem dab tsi? Xeem Hmoob Yaj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Noog Kaum. Nej tuaj dab tsi ntawm lub zos no? Peb tuaj noj tshoob. Lub zos no lub zos hu npe ua cas? Huam Nuav. Nyob rau lub xav dab tsi os? Xav Dawb Mos. Xav Dawb Mos. Koj lub fawm npau hu li cas? Zam Phim Oob. Koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Koj puas muaj số điện thoại? Tsis muaj. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj nej mus phỏng vấn ib tug hluas nraug nyob qhov twg tuaj peb mus mam li paub na. Nyob zoo leej nus. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Hu Mej no. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj os. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Noog Kaum. Noog Kaum. Xav gì đấy? Xav Dawb Mos. Koj puas muaj fawm npau? Muaj. Hu li cas qhia rau ib tsoom kwv tij neej tsa. Hu Xiau. Xiau no. Số điện thoại? Tsis muaj. Li thaum ua tsaug ntau. Tsis tau li os. Thov. ntau kuv yuav mus phỏng vấn lawv ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws na. Li los peb phỏng vấn mas. Nyob zoo, koj lub npe hu cas? Kuv hu Mim los. Hu Mim los? Xeem dab tsi? Xeem Muab Yaj. Xeem Muab Yaj los? Hluas nkauj Muab Yaj zoo nkauj tshaj plaws na, xav tham ces tham tau. Es koj puas kawm ntawv lawm? Kawm tag os. Ua zog tsi? Ua zog ntawm Hais Foom os. Puas tau muaj hluas nraug? Hluas nraug ces nrhiav tau 19 lub xyoo no tsis ntsib li. Es koj lub phone npau cas? Twb tsis tshua muaj phone npau. Lam txoj dag li ntawd tab sis lub phone npau hu ua Mi Le no. Li los? Puas tau muaj hluas nraug? Hluas nraug muaj coob tab sis tus swm swm tsis muaj. Tsis tau nrhiav tau tus swm los? Tuaj tav no tsis ntsib tus li nrhiav tsis tau tus swm os. Es nej tuaj tsim no? Peb tuaj koom lawv coj tshoob os. Li los? Es nej yog phooj ywg los yog tsi cas lawv mus nej? Yog viv ncaus. Yog viv ncaus los? Ua tsaug li. Now, thank you. Bắt đầu. Nyob zoo. Mus kiag nrad txhom kiag giới thiệu na. Ntse, ntse, lub no phỏng vấn koj. Lub mas txoj tsis tsis mas. Lub kis loj kis niam os kwv tij. Lub peb no, lub peb no quay phim no coj mus. Nyeeb. Lub mas. Nyob nrad quay tuaj. Lub peb no. Koj, nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob no, kuv phỏng vấn tus hluas nkauj Hmoob Huam twg mam li paub. Nyob zoo leej muam. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Hli os. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Tias Zis, xav Tias Zis tuaj. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Koj puas tau muaj tus hlub os? Tseem tab tom nrhiav. Koj tus phone npau li cas? Tus phone npau yog Thim Li Li no. Thim Li Li no los? Xyoo no koj muaj puas cov xyoo os? Xyoo no muaj 13. Koj tus số điện thoại hu li cas? Số điện thoại yog 0879849170 a. Li los. Ua tsaug ntau. Ntxhais Luav, ntxhais, lub phỏng vấn no los kis niam ntxhais. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv npe Ntxhee os. Koj xeem Hmoob dab tsi os? Koj xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Tej Ntxej os. Xyoo no koj muaj cov xyoo os? 14. Koj tus phone npau hu li cas leej muam? Kuv phone npau tias Xu Thim Xeeb no. Số điện thoại a? 0355295304 no. Li os, thov tsaug ntau. Phỏng vấn tus pem no thiab na, nyob zoo leej muam. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe tias Nyiaj no. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Nees Kaum Ib os. Koj xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Xyoo no muaj puas cov xyoo os? Muaj 14 xyoos os. Es koj puas tau muaj tus hlub? Tus hlub mas kuj muaj thiab tsis tau muaj thiab. Tsis tau muaj tsheej na. Niam, thov koj tus phone npau. Phone npau Thau Thim Nyias. Số điện thoại. Số điện thoại không có. Li, thov tsaug ntau. Tas lawm. Ua tsaug nawb. Me maum los. tshaj no. Ua hais, lwm hnub mas yeej hais li tau cim nyiam. Es thov phỏng vấn koj. Es koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Ntaub no. Koj xyoo no muaj puas tsawg xyoo? Xyoo no muaj kiag 14 xyoos os. Es koj nyob lub zos twg na? Nyob lub zos Noos Kaum Ob. Noos Kaum Ob, puas tau muaj tus hlub? Muaj, kuj tsis tau muaj thiab mas. Koj lub nick, lub nick Facebook hu Mai Moo no. Mai Moo los? Es puas tau muaj hluas nraug? Muaj thiab tsis tau muaj thiab. Li ntawd los? Ces ua tsaug. Li xwb los? Ua tsaug ntau. Ces ua tsaug ntau.